kanmah kan Chin miphun he kan Chinram he ai pehtlaimi thawngpang tete kan hlathlai khawh tawk kan kharhlai khawh tawk te kha kan van hrawmh hna lai. Pakhatnak ah cun atu hi sac ralkap nih ralkap a voi hnihnak a pasin te a voi hnihnak a pasin dutiya dutiya khoh kan ti la cu tu training an pek mi hna ralkap thar training an pek mi hna ti a voi hnihnak kha an van thok cang tikah atu hi Rengkun Mandalay le khuapi tampi ahcun duh na lo in hramhram in khatikhan vai ah dawh le fial kha an si i cun camcawh fung zuhter kha an si. Tikah atu a voikhatnak kha cu an duh ning khan minung an tling ko nain atu a voi hnihnak kha atu tiangah an duh ning minung an tling kho lo, minung an hmu lo ti si. Le cucaah cun atu hi hramhram in hramhram nan dawh hna lai ti kha cunglei nawlpeknak kha a ra ti a ra ti si tikah khan vai ah mino tampi duh zong duh lo zongah camcawh fung zu i ṭuan lo dingin ralkap tlak lo dingin a zukmi hna zong kha a herh si le duh zong duh lo zong khan dawh thluahmah dirhmun kha atu hi a phan. Le mah chungah cun atu Rengkun i Rengkun khuapi chung i Dalah Myo timi ah khin nizan May May ni 22 nizan ah khan zingka ah khan kati khan sang uktu pawl nih khan ralkap a tla dingmi kum 18 in kum 30 le kum 5 karlak kha mino tampi kha camcawh fung an zuhter hna i mah ahcun Chin miphun zong kha Rangkun khuapi i Dalah myo a ummi Rangoon khuapi chung Dalah myo ummi Chin miphun kanmah Chinmi zong kha zeimawzat kha an i tel ve ti si. Mah khan camcawh fung zuh a duh lomi kha cu vei pawl nih khan sang uktu pawl, sangbawi pawl nih khan tangka thong 30 nan liam lai ti si i khate khan anmah Chinmi lawng si loin mah Dalami mino tampi camcawh fung zuh i ding in an auhmi hna tampi kha camcawh fung zuh duh lomi paohpaoh cu thong 30 kha sangbawi nih khan an hal hna i mah te khan atu tiang kha cu an luat phot hmailei zeidak a lawh te hnga le mah chungah khan Chin miphun zeimawzat an tel ve i cu bantuk i camcawh fung zuh ding in auhmi i tangka thong 30 camcawh fung zuh duh lo ruangah tangka thong 30 an liamtermi Chin miphun sin Chinmi cheukhat sin khan thawngpang thil sining an van kan chimhmi kha si. Le mah te cu pakhatnak bik te van si selaw cun pahnihnak ah si nizan 21 ah khan te Palewa i pengkhua pakhat kha a zei si nih bom a thlak i vanlawng in khuami minung panga an thi pahra leng hliam an tuar timi zong kha zeimawzat cun an theih cang ṭheo lai. Cun hika zong van zoh u law CDF Matupi Brigade 1 Ṭap Mahati hi an ṭhangcho ngaingai i hriamnam sermi ah naite nizan i hriamnam an sermi an van langhtermi kha khuaruahhar ngaingai si. Le khatluk khan vei he hriam khi zei kan ti la Ziru bak an ai thawkmi dothlennak kha ti ziru bak an ai thawkmi an si ko nain hriamnam sernak lei khan tampi an ṭhangcho i mah cu an sermi te he van zoh chun tuah hmanh hna usih law a hmumi zong tampi nan um cang kho men. Sorry, sorry. An zoh u law. Lai kut Lai kut chuak ahcun khatluk hriamnam ṭha an ser khawh kha a men lo. CDF Matupi ṭamha ṭit nih an sermi hriamnam a si i mah khakha meng hra tiang a kap khomi si. Meng hra tiang a kap khomi si i cun a tarkat kha A target kha ṭha tein a kheng kho maw kheng kho lo timi tu ah khin zei kan ti la za bak in a target a kheng kho maw kheng kho lo timi ah khan za za bak khan a chim khawh a si rih lo. Asinain za ah 60 cu a target a khen khawh lai ti kha a zumh a si. Le mah khakha a voikhatnak an test mi si i meng hra tiang a kap khomi si. Le mah hlan cu kan theih bantukin hriamngan kan nei lo, drone deuh kha i rin a si i kha bantuk mipi ralkap nih khi lamhla pin kahnak hriamngan te miakpi hriamngan hei ti bantuk an van ser khawhmi tete kha zei kan ti thawngpang ṭha ngai pakhat kha si i kan dothlennak ah hmual a ngeih chinchinnak ding le teinak zong a tam deuh in kan hmuh khawh chinnak ding caah khan san a tlaimi hrimhrim a si lai ti kha cu a fiang. Le mah hihi mah ser mah hriamnam sernak ah khan thla thum kan rau an ti anmah CDF bantuk Peter Mahatin an chimnak ah mu thla thum kan rau ti si tukum kum thok ah January khan an thok i atu kha an van test tiang ah khan an van hneksak tiang ah khan thla thum hrawng an rau ti si le le thawngpang ṭha ngaingai si kha bantuk khan kan ralkap hna sinah chanthar fimthiamnak technology chanthar fimthiamnak a ngeimi mino tampi tutan dothlennak ah an i tel khawhmi kha i kan teinak ding a cah khan thazaang pakhat a si i cucaah mipi nih mipi vei nih an herhmi chawlava tu kha mipi nih kan dirkamh khawh hna si ah khan cun anmah lei nih khan fimthiamnak lei in siseh lungput ruahnak lei zong siseh a tampi dothlennak ah ai pe cangmi ai hmang cangmi an si ti kha van tanh ta van chim ta ka duhmi si. Okay. Mah te kha siseh law cun Tonzang lei kha tlawmpal te van lut hna usih law Tonzang hi tuzing tiang hi update ka van hal hna nain tuzing tiang ah lan kan chawn kho hna lo i tuzing lei hi atu Kawlram lei tuzing mu kannih US lei cun zan lei kha zan lei kha si i le kan thei kho hna lo ti sile nizan Kawlram lei i nizan zan tiang ah khan cun kahdohnak kha a fak ngaingai ti kha cu theih si i sac zong nih khan cunglei in kahdohnak zong kha a tuah i kan ralkap Cungthang ti suraw dah ka ti mipi ralkap Cungthang timi zong kha nizan ah khan a nunnak a liam ṭhan timi te kha thawngpang kan van theih. Le mi zan an kahnak kha si i Hihi nizan nizan tin nizan Tonzang an kahnak kha si le te. Okay. Si Tuten nizan tiang thawngpang kan theih khawh tawk ah khan cun Tonzang lei ah khan anmah ralhrang lei kan ti la cu ZRA le sac ralhrang an si le si lo tu kha a fiang khan khi zei kan ti la theih khawh an har cun anmah zong kan hal hna tikah mah kongkau kha an chim lem lo i kan ral hna lei in an ruak 21 tiang kha kan char khawh kan fimhlawm khawh ti kha si. An fimhlawm khawh lomi an char khawh lomi an hmuh lomi hna zong um kho. Nizan tiang khan Tonzang kahdohnak ah khan mah ralhrang lei kha ruak 21 tiang kha an char khawhmi an hmuh khawhmi si. Cun hriamnam hi cheukhat nih 60 meithal siseh a bom hei ti bantuk khi 60 kan lak a timi num cheukhat nih 50 timi kha an um i le 50 60 hrawng hei ti ko sih law hriamnam 50 60 hrawng an lak pin ah tangka kha ting thong thum te tangka ting thong thum Kawlram tangka ting thong thum kha mah kha mipi ralkap nih khan sac ta sac ralkap ta simi kha an van lak chih mi te kha an van thanh mi kan hawile hna sinin kan van theih mi kha a si. Le mah pin mah vial cu Tonzang lei kongkau update kha kan theih khawh tawk si i tuzing ah mah tai deuh ah hin update dang update dang hna van um hnga dak maw? Le tu hi kahdohnak Tonzang kha kan holei kha an van lak khawh cang ko na khan a zei sin cunglei in kahdohnak tuah mah cun hmun kip ka kip i a zam mi tete hna zong kha an van i funtom ṭhan an van i hrim ṭhan le a salai le ma cu tu kahdohnak a van um ṭhan cu amah mi kha si le thla kan cam hna lai mipi zong nih si khawh chungin kan ralkap pawl kan dirkamh hna lai i teinak an hmuh khawh zau ṭhannak hnga ding caah khan ṭang cio hna usih timi kha van peh ka duhmi si. Okay. Asiahcun ZRA le ZRA he kahdohnak kahdaihnak tuah ding kongkau te kha tuzing tiang i thawngpang le thil sining ka van theih khawh tawk ah khan hika lei ZRA nih an chimmi bia kha van zoh ta usih law hika zawn van zoh u law hihi anmah ZRA Eastern Command i director simi Pu Zo Thang Pu Zo Thang nih a chimmi si. Le hika zawn hi Mirang ca rel khomi theimi nih cun nan van i fiang colh ko lai i hika ca tawinak in kan van chim si ah khan cun kan umnak ah an ra i thazaang tampi he an ral ah an kan doh ti kha si ko. Mah ca cun tlawmpal te hnukir kan hau i asinain mi hi ramkhel lei i kan chunmang ramkhel lei i kan i timhmi cu zeitik hmanh ah ai cheng ai thleng lai lo ti kha si. Cucaah hi bantuk atu bantuk an kan doh i an an ral bantuk an kan ruah cucu a dik lomi le a palhmi bia an theih an zumh ruangah khan a si ti kha si. Cucu a dik lomi si i mah hihi tuanbia caan saupi tuanbia a cang lai. Mah ca cun anmah ruangah hin kan ralkap hi kan rawk lai lo. Cucaah cun ramkhel buainak hi ramkhel in kan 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 tuahremh lai i cun ralkap lei buainak ralkap lei thazaang kan tuahremh a hau. Mah caah cun atu bantukin u le nau a simi hna karlak ah ti i dohnak i kahnak ummi hi zeihmanh sullam a ngei lo. Ti kha si mah cucu anmah lei hruaitu pawl zong nih an theih ṭheo lai i an palhnak kha an hnu ahcun an theih te ṭheo lai ti kha a chim. Mah caah cun Atu bantukin i kahdohnak nih khan cun Chinram kha a sersiam kho lai lo ti kha hika Pu Zo Thang nih a chimmi kha Channel News Channel News network nih khan Mirang holh in an van ṭialmi te kha hi kan van share duhmi hna siseh law. Le a fiangmi cu atu ah a ngaingai kan ti si ahcun CNA nih an chim lengmangmi cu ZRA kah kan kal lo ti kha an chim lengmang mi si. Asinain khika lei i SAC kah an va kal tikah lam ah an van kham hna, an van kah hna, an van bawh, ambush an van tuah hna tikah khan kahdohnak kha a chuakmi si. Atu tiang kha kahdohnak kha cu anmah ZRA lei zong kanmah lei zong nunnak a liammi tiang kha an umnak a ruang kha a si. I asinain atu lio an van i kah an van i kah tikah atu lei sang ah khan i kahdohnak kha an duh lonak kahdohnak in zeihmanh kha ṭhathnemnak a chuahpi lo a chuahpi lai lo tiah an ruahnak kong kha atu kha Pu Zo Thang ZRA Eastern Command i director pa nih khan a van chimmi kha a si i mah kongkau he pehtlai in hin anmah lei zong hi ṭha tein mah kongkau ah hin sinap kan pa le zong khi ṭha tein ka chawnh hna ka hal hna tikah khan amah hi a si ko anmah zong nih Mizoram i NGO pakhat te a min cu ka chim lai lo NGO pakhat NGO pakhat hruaitu hna i hmang in hihi bia kan sin a rak rami si i an van kan kan chawn lengmang hna ti si kan chawn lengmang hna ti ti si tikah kahdaihnak kha remnak kha ser an duh ko ZRA lei nih khan an duh ko ti kha a fiang. I cun hmunkip kakip ummi anmah ZRA lei a ṭanhtu kan ti la cu a ṭanhtu he siseh, a ṭanh lotu Zomi simi Tidim lei Zomi a simi paoh nih khan hi kahdaihnak hi tuah cu an duh ko ti kha an chim. Amah belte cu CNF CNA nih hin policy fek tein an ngei. Cu atu cu CNF CNA ti lawng hmanh khan chim awk ṭha ti lo i Chinland Council a dir cang, Chinland cozah a hong dir cang tikah mah nih khan a zei bantuk policy dah an ngeih timi kha na a biapi ngaingai. Le CNF CNA policy a si zong ah Chinland Council Chinland cozah a si zong ah khan ṭha tein policy pakhat an ngeihmi cu zeidah a si? SAC he ai komhmi ai bawmmi anmah he a ṭangṭimi paoh cu kan ral a si ti kha si ko. Anmah he a ṭangṭimi paohpaoh cu kan ral a si ti kha a si le cucaah cun atu le ZRA lei nih kahdaihnak ding caah biaruahnak kan ngei lai timi bia a ummi hi cu zeitindah cohlan khawh a si lai, cohlannak lam a um maw ti kha van tuah van van kharhlai tikah cohlannak lam a ummi cu zeidah a si kan ti si ahcun ZRA nih hin SAC he kan i komh ti lai lo, sac he kan i pehtlai ti lai lo ti kha mipi theih bak khan official tein cathanh an chuah hau ti kha si. Mah kha official tein cathanh an chuah hau. Mah official tein cathanh an chuah hnu lawnglawng ah khan mah kha kha bia i ruah kha kahdaihnak kan tuah lai ti kha si rih lo mu. Kahdaihnak he pehtlai in biaruahnak tonnak kha kan ngei kho lai ti si. ZRA nih mah kha kha zapi theih in vawleicung pumpi Chin miphun theih in mah kha kha cathanh kha official te an chuah ta lo si ah khan cun biaruahnak kha ngeih khawhnak lam um lo. Mah kha kha CNF CNA Chinland Council Chinland cozah i a policy pakhat cu a si. Amah ZRA an si ruangah khan si loin zei bantuk paoh va si hna sehlaw zei bantuk paoh khi va si hna sehlaw mah kha kha SAC he ai pehtlaimi le a ṭangṭimi paoh cu kan ral a si ti si. Anmah nih SAC an ral a simi SAC he an i pehtlaihnak an chah an ngol ta lo ah khan cun biaruah khawhnak lam kha a um lo ti kha cu an policy ning zoh tikah a fiangmi a si timi te kha mah cucu ZRA he kahdaihnak kongkau tuahmi kong tuah dingmi bia ummi kongkau he pehtlai in kan theih khawh tawk te kha update kan van tuahmi hna si. Cun an hnu bik ah zei bantuk thawngṭha dah um kan ti si ahcun atu a van dai ngaingai cangmi MDF kan timi le CDF Mara kan timi tu May ni 22 le ni 23 nizan le tuni hi tu hi tonnak an ngei kho ṭheo lo. An ngei maw ngei lo ti kha cu zei kan ti an ngei cia maw ngei cia lo ti kha thawngpang kan hal kho ti hna lo nain an i timhmi ah khan cun May thla ni 22 le ni 23 hi tonnak ngeih ding kha a si. Mah cucu hika zong ah hin an van ṭialmi te The Marik Hills Times nih zong nih khan an Mara holh khan an van ṭialmi si. Mah hihi May ni 22 ni 23 hi mah tonnak a tuahtu Mara Evangelical Church headquarters kha an si i mah khakha atu hi tonnak an ngei cuahmah ṭheo lai tiah zumh a si i le tutan ah hin tutan ah hin mah kongkau he pehtlai in upa lungfim deuh tete mah lei kongkau a hlathlai deuhmi thei deuhmi tete hna kha ka hal hna tikah tutan hi cu a ṭhatnak lei in biakhiahnak kha cu tuah khawh ding ah hin kan zumh ko ti kha an chim ciomi si. Le an tonnak zong cu tu hi a dih rih lai lo i tuni zong he ai tong ding an si an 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 ke anmah chim ning te an kal si ah khan cun mu. Cucaah cun tutan hi Mara CDF Mara le MDF hi ṭha tein bia i ruah kho hna seh, i tong kho hna seh, i rem ding in lung lungrual tein mah khakha vai ah dothlennak ah ṭangṭi ding khan biakhiahnak tuah kho hna sehlaw saduhthah bik cu sinain zeitindah a si te hnga? Le mah te kha thawngpang ṭha an i tong kho. An i tonnak result tu cu zeitindah a si ti kha a fiang rih lo ee timi te kha kan i hrawm khawh tawk siseh. Okay, nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Um, le mah vial kha si ko sehlaw tuzaan cu tawifiang tein ka chim lai ka van ti cang kha. Zan dang tuah thawngpang ṭha dangdang hna si le biapi mi hna si le ton ṭhan khawh kan i zuam hna lai. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha dih hna u. Bawipa nih a ṭha bikin taksa thinlung thlarau damnak thluachuahnak in pe ko hna seh.